Hurian itu hatta adorok sota kepertangengata sipul majaha turpuk pasatani tu bunga perempuan kur hurian itu hatta nomor pungu di bagas joro sadarion laos songoni manang napato pahu pertanggengan di bagas tabi tapuk kama pertangengata marede mahita Mar hite-hite goarni dewata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Mar suara ulup-ulup mahamu pabuahon, patu begehon hatai. Pasar hamu mai rodi ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jehovah naposona si Jakob, marolop-olop tu debata maho ale sadok tanoon, edehon hamuma hamuliaon ni guarna, marmulia bain hamu puji-pujianna, haleluya martangyang mahita. Ale Tuhan dewata, suruh matod di porbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporseaon nami marhite-hite pakirimon na mangulu. Asa toktong huingot hami, na hehe dohami musesian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amin. Betul maham.
Maredehita. Hatandi debata turpuk di pertanyaan bodarion di mana tersurat di Sada Johannes bidu 5 ayat sada saha rodi ayat 5. Sada Johannes 5 ayat sada saha rodi ayat 5 tajahama marsika soring taringo tuha porsiaon ganup na porsea Jesus do Kristus ido naung tubuh sia debata jala ganup nama kaholongi ibana na manubuhon ha holongan ni ido nang na tubuh sia nibana. Ayoddo holong ni rohani debata molo taradoti patikna dada naduk-duk patiknai rak mahita dia 5 isedo naman luhon portibion ia sona porsea di Yesus Kristus anak ni debata ima sahakna martuado akka natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin.
Asini rohama dihamu doho dame nasian Tuhan debata mata. Nang nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom. Dihamu amanami inanami saluhut dongan sahaporseaun di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Turpuk jamita di pertangyangata bornginon. Ima natar surat sian sada Samuel bindu sada. Mamuka sian ayat sia sahatu ayat 10 hujahahon ma dihita tapayuhut ihut ma. Jadi dung mangan jala minum di silo hehe masihana alai hudul di hudulana yang gomalim eli di lambung tiang ni bagas ni Jahoba. Tung namarsak situtu rohana gabe martangi yang sihana tu Jahoba huhu tu matangis situtu. Dungi marbaga-baga ma ibana ni nama ali Jahoba Zebaot molo ditatap roham pardangolan ni naposomon. Jala diingot ho au, jala dang halupahonomu naposomon. Jala dilihon ho tu naposomon sada anak. Lihonok kuma ibana muse tu Jahoba saleleng mangolu ibana. Jala dang jadi hona raut parnabung uluna. Jadi dung leleng ibana martangi yang dijolo ni Jahoba. Sai di pamanat-manat si Eli ma pamanganna. Ai martangi yang di bagasan rohana dosihana. Asal ubit-ubit bibirna. Dang tarbege yang go suarana. Gabe dirupu si Eli na mabuk ibana. Jadi nina si Eli ma tu ibana. Sadia lelengon ho mabuk. Utahon ma anggur ni inumwi sian ho. Alai nina si Hana mamangalusi. Si toka ale tuaku, paropuan na godok roha doa utahe. Dang dung huinom anggur manang si inumon na koras. Roha kido na huusehon di jolo ni Jahoba. Unang tumbahen na posom hiraboru na jahat. Ay sian pojot dohot arsak ni rohaku nagodangi au makkatai rasi rasa nuaeng. Dungini na si Eli mamangalusi. Laho maho muli mardame-dame. Sai naleho nun ni debata ni Israel tuho na pinangidom sian ibana. Jadi ni nasihan nama. Sai dapotan asini rohama na posomi di jolom. Dungi ditulus paropuani madalana. Jalamangan. Bohi nape dang be surbot idaon. Ido sahatna. Turpuk jamita di bagasan tikion. Dihamu amang inang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Napungu di bagas joroon nang namandohoti ibadah. Di bagas nabe di bagasan bornginon. Masuk nama hita di minggu rogate. Ima minggu nama ngarahon saluhut halak na persea. Asa marsitutu martangiang. Asa saluhut akana parsea menghidupi ngolu partangiangon. Mengarahkan seluruh umat percaya seluruh jemaat secara khusus HKBP Depok Sada. Supaya tutu si tutu gabe na porsea jalama ngolu di bagasan partangiangon. Karena doa adalah nafas hidup orang Kristen. Jadi molotangi yang imahusan ni hanguluan halak na porsea berarti kita tidak boleh tidak berdoa. Kita harus selalu hidup di dalam doa. Dan doa kita adalah doa yang menghidupi iman percaya kita kepada Yesus Kristus. Jala di bagasan turpuk sadarion idaot tamaha porsiaon ni sahalak paropuan nahol bortianna. Na si tutu na di bagasan ha porsiaon na tutu si tutu. Dia memohon belas kasihan Tuhan di dalam doanya. Dia berdoa dengan kesungguhan hati supaya Tuhan berbelas kasih
menyendengkan telinganya berpihak kepada doa dan seruannya. Molodai bereng inang amang di bagasan turpuk jami tahun. Si Elkana didok di bagasan turpukon adong dua ripena. Dia mempunyai dua istri, yang pertama Hana. Hana adalah perempuan mandul dan adong tubuna. Naholdo bortiana di bain Jahoba. Ido molota bereng di bagasan turpukon di ayat 5. Alai anggosihana di ayat 5, alai anggosihana parjabarana di alai naholdo bortiana di bahen Jahoba di ayat 5 di bagian terakhir itu. Naholdo bortiana di bahen Jahoba. Jadi memang Tuhan sudah menentukan dia sudah menjadi perempuan mandul. Didok di bagasan turpuki bahwa ketika Elkana akan pergi membawa persembahan tu bagas joro, Elkana memberikan bagian terkecil manang molo didok di bagasan turpukon parjabaran si dua halak di lehon, artinya satu dibagi dua sito satonga. Kalau si Penina tadinya itu karena dia memiliki keturunan bawa doho paropuan, dia diberikan lebih dari persembahan ketika mau membawa persembahan tu bagas joro. Jadi ketika hendak memberikan persembahan tu bagas joro, si Hana memperoleh bagian kecil sekalipun dia adalah istri pertama. Aladang adong yanakonna. Bagian terkecil jalaido nama mbahen, si Penina menjadi perempuan yang sombong. Ala adong tobun tubuna marianakon dohok marboru. Jala di bagasan turpukon didok di ayat onom, say disungguli ibang nahuhut hinamagona manggitihi rohananian ala nahol bortiana di bahen Jahoba. Say songonido di bahen ganup taon, manang pigahali nasida nakok tu bagas ni Jahoba, say songonido di arsahi rohana, gabe tu matangis ibana jala dang olomangan. Selalu ada ledekan, leseng-leseng, hinaan yang diungkapkan si Penina, baik melalui perkataan nangpe melalui sikap. Ada kesombongan semacam bentuk hinaan tu si Hana di patupa si Penina. Alai nang pe songoni inang amang tabereng mabulus di roha si Hana. Dang olo imana nang pe hacit rohana nang pe saitu matangis ibana dang olo imana mambaloson hajahaton na pinatupan ni si Penina tu ibana. Dan dia juga tidak mau memprovokasi suaminya. Kalau kita kadang-kadang kan, kita suka kadang bilang, pasti ngok joy, gitu kan, picang doi, dang denggani. Tetapi si Hana dang songoni ibana. Di bagasan tikion tabereng ma inang amang. Alih di bagasan turpukon, si Hana justru ro tu bagas joro ni debata. Ro ibana tu bagas joro ni bata di bagasan arsak ni roha. Huhut martangi yang do ibana di jolo ni Jahoba di bagas joroi. Dan ketika dia mengungkapkan doa-doa di bagasan tumatangis, di bagasan arsak ni roha, di bagasan parsitutuon, dia meminta justru bukan sesuatu ingin membalaskan keinginan supaya Tuhan berpihak kepadanya. Malah molo tabereng ditangi yang di si Hana di ayat 10 sadai didok. Ali Jahoba Zebaot molo ditatap roham pardangolan ni naposomon. Jala diingot ho au, jala dang halu pahonomu naposomon. Jala di lehon ho tu naposomon sada anak. Lehonok kuma ibana muse tu Jahoba saliling mangolu ibana. Saliling mangolu ibana muse tu Jahoba, saliling mangolu ibana, jaladang jadi honarahut parnabung uluna.
Dia meminta di dalam doa kepada Tuhan supaya Tuhan berbelas kasih untuk berpihak kepada kehinaannya, hinamagona, kesedihannya. Dan jika Tuhan seandainya berbelas kasih mengabulkan doanya, dia tidak menganggap itu adalah sebuah kesombongan karena Tuhan mendengarkan seruannya. Tetapi justru dia mau pakai itu jika Tuhan berkenan mengabulkan permohonannya, dia akan mempersembahkannya kembali untuk Tuhan. Dia akan memberikan kembali kepada Tuhan. Sehingga dia tidak menganggap itu adalah bagian dari miliknya. Bukan dari bagian dari kekuasaan karena doa-doanya. Tetapi dia mau pakai lagi untuk mempersembahkan. Menjadi hamba Tuhan yang berkenan di hadapan Tuhan. Ido umbahin didok di bana di bagasan tangyangna. Dan dia berjanji jika Tuhan berkenan mengabulkan doanya, pisau cukur tidak akan mengenai rambutnya. Inang amang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, disinilah kita mau lihat bahwa kesungguhan hati seorang Hana ketika dia mau datang berdoa kepada Tuhan. Dia mau membawa seruan-seruan dan pergumulannya kepada Tuhan. Dia tidak mau larut terlalu lama di dalam beban pergumulannya. Dia tidak mau hidup dalam keterpurukan sekalipun dia mengalami banyak kekurangan. Sekalipun dia mengalami banyak hinaan termasuk dari keluarga sendiri. Ima ibang nanaking sian si penina. Hana mengungkapkan kerinduannya. Hana mengungkapkan keinginannya. Hana mengungkapkan rasa sakit hatinya kepada Tuhan. Bahkan di bagasan Turpukondo amang inang molo tabereng, di comahita songon halak naporsea dituhani. Tuhan pun menginginkan kita supaya kita sekalipun menghadapi banyak sekali beban pergumulan, kita mau diarahkan untuk berdoa, menyerahkan segala sesuatu yang menjadi beban pergumulan kita. Apapun itu, ido umbahin didok di Matius 10 sada ayat 20 walu. Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan sorat asa hupasonang hamu. Tuhan Yesus menginginkan kita sebagai hamba-hamba Tuhan, umat yang percaya, supaya dalam beban hidup kita, kita mau mengarahkan hidup kita, menyerahkan hidup kita dalam kesedihan, dalam kepedihan, dalam beban hidup, menyerahkan hidup kita kepada Tuhan. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, mungkin karena banyaknya beban hidup, pergumulan, atau mungkin ada yang merasa kita dihina, kita dianggap sepele, kita tidak dianggap di tengah-tengah keluarga. Disinilah kadang-kadang kita mau bukan kadang-kadang, disinilah kita mau diarahkan dengan kesungguhan hati, supaya kita mau menyerahkan, membawa semua yang menjadi pergumulan kita itu kepada Tuhan. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, kita lihat lagi dalam firman ini di ayat 10 sada sahatu ayat 10 tolu. Jadi dung leleng ibana martangi yang dijoloni Jehovah, sai di pamanat-manat si Eli ma pamanganna. Ai martangi yang di bagasan rohana dosiana asal ubit-ubit bibirna. Dang tarbege ianggo suarana, gabe diripu si Eli namabuk ibana. Inang amang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Betul, terkadang mungkin karena banyaknya beban hidup kita, pojot di bagasan roh hadang tarhataho kita. Gabe mungkin si patah hita tanda kutip seheran naritik. Olo mahita si patah maka tai sahala tadi bagasan rohata. Alai dang ritik kita disi. Tetapi karena hapor siau taido Tuhan asimaroham diau. Tuhan urupi maau. Tuhan tatap mapardango lakon. Tuhan tolong maau. Kadang-kadang kami pesipata songonido
Molotung na pojotian di bagasan rohat tahun. Kadang-kadang kita mau berkata sendiri, tetapi di dalam iman berdoa terus. Tuhan tolong, Tuhan tolong, Tuhan tolong. Mungkin seperti inilah yang dirasakan oleh si Penny, si Hana di bagasan tangyang nai. Jala saya di pamanat mana si Eli mai pamanganna. Gabe diripu masongon tanda kutip di bagasan turpukon. Hera na mabuk ibana. Hera na mabuk anggur. Hera boru-boru naritik. Yang sedang tenggen. Ai somalna amang inang. Ya kalau kita tahu. Mungkin amang inang pernah lihat juga. Kalau orang yang sudah berlebihan minum alkohol. Olo de imana makatai salak na ati dangi. Ale dang jelas ahai padokoni. Itu kan. Kan? Karena enggak jelas itulah. Sehera diri puma ibana boru-boru na jahat. Padahal karena memang dia sedang memiliki beban hidup. Inilah yang mau dikatakan bahwa kita kadang-kadang karena banyaknya beban hidup kita mau berkata-kata sendiri. Kita sesungguhnya mau mengungkapkan karena banyaknya gadang tardok kita manang songot dia. Alai olodo kadang-kadang banyak sekali perkataan tetapi tidak jelas karena banyaknya beban hidup. Amang inang tabering ma di bagasan turpukon. Perjumpaan Eli dan si Hana adalah perjumpaan yang saling meneguhkan. Kalau awalnya si Hana, dia tidak mau ungkapkan apa yang menjadi pergumulan. Nangpe disukun si Elkana apa yang menjadi persoalanmu. Didok di ayat walui. Jadi di nasi Elkana si nonduk nai matu ibana. Ale Hana, buasa tung tumatangis ho. Jala buasa so olo ho mangan. Jala buasa say godok roham. Data gonan au di hosian anak 10. Sebetulnya ini merupakan ungkapan hati, perhatian si Elkana kepada istrinya. Tetapi si Hana tidak mau berterbuka secara jujur kepada suaminya. Karena mungkin tanda kutip, dia takut nanti suaminya tersinggung. Atau melakukan sesuatu hal yang tidak baik. Makanya dia tahan perasaannya. Dan kemudian dia arahkan untuk menyampaikan semua beban hidupnya kepada Tuhan di bagas joroi. Dia tidak mau terbawa suasana pergumulannya. Dia tidak mau membawa perasaannya untuk menyampaikan kepada suaminya. Karena takut nanti mungkin akan menimbulkan pertengkaran baru. Makanya dia tahan perasaannya. Alai dung sahat maibana tu bagas joron debata diuseho masa luhutna. Apa yang menjadi pergumulannya. Dan lihatlah perjumpaan antara Eli dan Hana. Didok di bagasan turpukon. Sekalipun kadang-kadang mungkin Eli agak menaruh rasa curiga dikatakan sadia lelengon ho mabuk utahom maanggur ni inumumi sian ho alai ni nasihana mamangalusi. Dalam keterbukaan dikatakan sito ka ale tuaku paropuan nagodok roha doau tahe dangdung huinum anggur manang si inumon nakoras rohaki do nahu usehon di jolo ni Jahoba unang tumbahen na posomon hiraboru na jahat aisian pojot dohot arsak ni rohaku nagodangi au makatai rasi rasa nuaing. Ungkapan hati Hana disebutkan di ayat ini amang inang yang dikasih oleh Tuhan Yesus di ayat 15 itu. Rohakido nahu usehon di joloni Jahoba. Dohot di ayat 10 onom. Aisian pojot dohot arsak ni rohaku nagodangi au makatai rasi rasa nuaing. Dia membawa semua yang menjadi beban hidupnya. Dia membawa semua apa yang menjadi pergumulannya. Tung namarsak situtudo rohana.
martangiang do ibana gomos di jolo ni Jahoba di bagas joroi. Huhut tu matangis di topason saluhut tu jolo ni Jahoba. Inilah yang menjadi tiruan kita amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Kita sebagai umat percaya, sebagai umat yang penuh dengan kelemahan, gak ada orang yang terlampau kuat dan hebat menanggung beban pergumulan. Kalau sudah datang pergumulan yang hebat itu, tidak ada orang satupun yang terlampau kekar dan terlampau kuat. Makanya ini yang mau diarahkan, bahwa Tuhan inginkan seluruh umat percaya supaya datang ke hadapannya membawa seluruh kelemahan hidupnya kepada Tuhan. Tuhan senantiasa mau mengarahkan kehidupan kita orang percaya, bahwa kita mau diarahkan untuk senantiasa berdoa kepada Tuhan. Berdoa bukan hanya sembarangan berdoa menyampaikan segala keluh kesah kita tanpa beriman. Karena banyak orang yang berdoa tetapi tidak mengimani doanya. Banyak orang berdoa hanya mengungkapkan sebatas kata-kata dalam doa, tetapi dang dihanguluhon tang yang naik. Ido umbahen didok di Yakobus 5 ayat 10-6b. Na margogo situtudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Margogo situtudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Jadi berdoa tidak hanya sebatas berdoa mengungkapkan isi hati, bahkan mengungkapkan keinginan-keinginan. Berdoa bukan tujuan kita untuk supaya Tuhan menjawab lalu membalaskan keinginan kita. Tidak. Tetapi ketika kita berdoa mengungkapkan segala keluh kesah kita, kita mau diarahkan supaya Tuhan berikan rohnya, hikmatnya, supaya kita boleh melakukan apa yang berkenan dan yang benar di hadapan Tuhan. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, Tuhan berpihak kepada orang lemah yang datang dengan kesungguhan hati memohon belas kasihan Tuhan. Doa dapat mengubah segala sesuatu yang tidak mungkin menjadi mungkin. Lihatlah parbueni tangiang nisihana, pada waktunya Tuhan jawab doa-doanya sehingga dia boleh memiliki keturunan, yaitu Samuel. Tuhan boleh mengubah segala sesuatu yang tidak mungkin menurut pemikiran manusia menjadi mungkin di hadapan Tuhan. Oleh karena itu, di dalam doa kita mampu disembuhkan. Di dalam doa kita mampu berjalan di dalam kebenaran oleh firman Tuhan. Lalu kita lihat amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Di dalam doa-doa dan seruan yang disampaikan oleh Hana itu, lihatlah sikap Eli yang awalnya mungkin menaruh curiga kepada Hana, tetapi pada akhirnya dalam keterbukaan itu, kemudian Eli memberkati Hana di ayat 10 pitu. Laho maho muli mardame-dame saina lehono ni debatani Israel tuho na pinangidom sian ibana. Ini adalah berkat yang Tuhan anugerahkan kepada Hana melalui Eli. Eli hanya perantara aina poson debatado ibana. Ini adalah berkat Tuhan yang diberikan kepada Hana melalui Imam Eli. Dan dalam hal ini kita boleh lihat bahwa di dalam hubungan antara Hana dan Eli membawa keterbukaan di dalam pastoral konseling. Ada keterbukaan untuk mengungkapkan apa yang menjadi pergumulan. Artinya Hana percaya betul kepada Eli karena dia adalah hamba Tuhan yang tidak akan membeber-beberkan apa yang menjadi rahasia pribadinya. Ini sulit bisa ditemukan di zaman sekarang. Apalagi mulut adong curhat nisada eda tu edana rahasia daeda nina. Oleh da hola kita na dua pe.
Alai di dok musa itu dongan nasing. Rahasia ada eda. Kemudian rahasia. Ini terkadang menjadi sulit ditemukan ketika seseorang mengungkapkan isi hatinya kepada kita. Biarlah kita boleh dipercayai untuk memegang apa yang menjadi curhatannya itu. Apa yang menjadi pergumulan teman kita itu. Bukan hanya mau bersedia mendengarkan. Ai godang doha sonari halak. Maul menangi-nangi, ya kan? Baru sakababa diungkapkan langsung banyak kali apanya, nasihatnya. Belum lagi sabait, satu baris yang diungkapkan langsung banyak sekali usulnya. Alai molo sahalak naporsea, orang Kristen, lebih baik kita lebih banyak mendengarkan dahulu apa yang menjadi pergumulan daripada memberikan tanggapan-tanggapan. Karena memang kalau kita mau bersedia untuk mendengarkan itu juga sudah cukup membantu seseorang untuk mengungkapkan apa yang menjadi pergumulannya. Enggak usah terlalu banyak mengelehon tanggapan. Iya kan? Ini juga yang menjadi sitiruan di kita melalui sikap si Eli. Dia mau mendengarkan apa yang menjadi keluhan si Hana dan kemudian tidak terlalu banyak masukan. Alai saotik di dok ibana, di bagasan turpukon. Laho maho muli mardame-dame. Saya lehono ni debatan Israel tuho napinangi dom sian ibana. Inang amang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Dan kemudian kita lihatlah dalam hal ini bahwa kuasa Tuhan nyata dalam doa orang percaya itu. Kuasa Tuhan nyata di dalam iman Hana itu sendiri. Didok, saya dapotan asini roha mana posomi di jolom. Dungi ditulis paropuani madalana jalamangan bohina pe dang besurbot idaon. Hana yakin betul Tuhan akan berpihak kepada seruannya karena imannya. Ketika dia sampaikan doanya, ketika dia memperoleh berkat dari Eli itu sendiri, dengan perantaraan Eli adalah dari Tuhan, dia kemudian meyakinkan dirinya. Dia semangat kembali. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, ini juga yang menjadi sikap Hana Nagabe Sitiruon di kita. Bahwa ketika kita memiliki banyak sekali pergumulan, apapun itu, baik pergumulan namarianakon, baik pergumulan perekonomian, baik pergumulan rumah tangga, apapun yang menjadi pergumulan kita. Inang, amang yang dikasihi Tuhan, biarlah kita datang ke hadapan Tuhan, berdoa, sujud memohon belas kasihan Tuhan. Dan kemudian setelah kita berdoa mengungkapkan segala seluruh isi hati kita kepada Tuhan, mari bangkit, imani doamu. Dikatakan di ayat 18 itu sendiri. Ketika dia berdoa, dia yakin saya dapotan asini roha mana posomi di jolom. Kemudian dia bangkit, dia berjalan keluar, dia tidak mau berlama-lama di dalam keterpurukannya itu, tetapi dia mau beraksi. Dia mau menghidupi apa yang menjadi doanya, dia mau menghidupi apa yang menjadi pergumulannya. Kemudian dia bangkit, amang inang, didok, dia keluar, kemudian dia makan, lalu wajahnya tidak lagi muram. Orang yang berdoa dengan kesungguhan hati dalam iman, wajahnya akan tidak muram lagi. Wajahnya akan bersemangat lagi. Inilah yang menjadi seruan, panggilan kita sebagai umat percaya. Tangiang berhubungan doi tu haporsiaon, dohot parsaoran. Ketika kita boleh marsaor rab dohot akan haporsia, kita butuh untuk saling didoakan, kita butuh saling mendoakan. Ido umbahin rikot pertangiangon di hita HKBP. Supaya dalam pertanggiangan itu kita boleh menyampaikan segala keluh kesah kita pribadi kita dalam doa pribadi. Dan kemudian kita boleh mendoakan orang-orang yang kita kasihi sebagaimana si Eli tadi itu
mendoakan juga si Hana. Kita butuh didoakan, kita butuh mendoakan. Ido hangoluan ni halak Porsea, asa maka ngoluhon partangyangon di bagasan ngoluna. Amang inang yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus, jala ido didok di bagasan epistel sinakingani di sada Yohanes 5 ayat sada 15 dikatakan haporsiaon do na malpoluahon portibion di haporsiaon do na maluhon portibion jala na porsiai tubus yang debata jala haholonganido akan na tubus yang debata manang mangaradoti parsaoran masih haholongan. Amang inang yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus, biarlah kita menghidupi persekutuan di dalam doa, dalam pertangyangon, dan kita juga menghidupi doa-doa kita kepada Tuhan. Margogo mahita mangula ulauta, jala mandalani ari-ari ningoluta, martangyang mahita. Hupuji hupasangap hami maho aliamang pardenggan basa, na husomba hami marhite Tuhan Yesus Kristus. Mauliate rohanami diho ale Tuhan. Di papungu asini roham dohami di bagasan bornginon di pertangyangan nami. Asima roham tuhami Tuhan. Nunga marsari ngarhatam di tonga-tonga nami. Say pargugoy mahami makanguluhon ni. Jala arahon hami. Gabi akan naposom. Natoktong makanguluhon ngolu pertangyangon. Asa huhanguluhon tangyang nami jala toktong mahami porsea di tangyang nami. Ali Tuhan, pasu-pasu mas hami saluhut akan naposom. Toktong maho Tuhan, mangalihon dame doholas ni roha di hami saluhut. Nang diakasi pangiduan nami, nang disaluhut holson ni roha nami, nang disaluhut aka pergumulan-pergumulan nami asima roham. Say tarehom ma si pareommu. Tumangihon saluhut angguk-angguk nami. Say marpamuati maroham tuhami Tuhan. Dihagalion nami. Asima roham dihami. Lehon masaluhut akan nauli na denggan. Pasu-pasu ma parngoluan nami. Sahat dihoma ali Tuhan daging dohoton din nami. Sakap mo ma nasaut di tonga-tonga ni ngulu nami. Di bagasan tikyon pe ali Tuhan, hubwa kami do saluhut ruas ni huriam di bagasan tangyang namiyon. Siya mulai danak na magodang na tua-tua, sahat rodi na lansia. Pasu-pasu manasida di akaulaw nasida si ganup ari. Toktong maho Tuhan na mangaramoti nasida arian nang borngin. Di akaulaw nasida na maragami. Tuhan pasu-pasu maasa manjadi. Jala saileho madihanasida hangoluan siapari. Tuhan pasu-pasu maparkarejuan ni saluhut ruas ni huriam. Asa marhitei dapotan las ni roha. Dohot dapotan pasu-pasu nasida di akas ulaw nasida na hombar tulomon ni roham. Ali Tuhan di saluhut ruas ni huriam na so dapotan karejo dope nang di aka pengangguran pe. Tuhan asima roham di nasida. Say buka malapangan pekerjaan. Lehon ma di nasida perkarejuan na dumenggan. Asima roham Tuhan. Asa saluhut nasida tarjou di bagasan gabi na posom na olo mulaulaon hombar tulomon ni roham. Ali Tuhan, di bagasan tikyon hutangnya ko kami do, saluhut ruas ni huriam na di bagasan hagalion ni pamatang, di na bagasan parsahiton, na di hamipe na pungu di bagas joromon, nang na di bagasan ruas ni huriam na di bagas na sidaganup. Molotung adong akasahit na marlokotan di pamatang nasida, nang hamipe Tuhan asima roham. Bolok ko masaluhut akasahitisian pamatang nami, lihon mahahipason di hami. Saluhut ruas ni huriam na makasiholi hahipason.
Tuhan asi maroham dinasida, lehon mahahipason na sempurna, asi maroham ale Tuhan, nang dibagasan tikion, hutangnya ko kami do, di inang nami, inang nyonya, sintua, huta barat, inang boru si tinjak, na sedang menghadapi operasi Tuhan, homa na pamalupon, pasuang mahahipason na, doho dia nakon ni amang nami, amang sintua sida balok, ima Johannes sida balok, doho Daniel sida balok, Tuhan asi maroham, sailehon maha malumon na sempurna, nang saluhut ruas ni huriam, na soboy huguari hami marsada-sada, hodo na umboto saluhut nai aliamang, asi maroham dinasida, buloko maakasahiti, lehon mamuzizat, ali Tuhan lehon mahahipason, asa saluhut mardameson nang hami saluhut dia bagasan hahipason, boy marsomba mamuji pasangapon guarmu nabadiai, marhiti partangyangan, marhiti peribadahan, nang marhiti aka ulaon siganu paripe, tanpa terhambat alani kesehatan, ali Tuhan asi maroham, pamalum masaluhut ruas ni huriam, nang dibagasan tikyon pe, hutangnya kok kami dosa luhut ruas ni huriam, na mungkin sedang menghadapi pergumulan rumah tangga, ali Tuhan suatu maholong ni roham, lihom madame tonga-tonga ni keluarga saluhut, asa mardame sonang dinasida, di na mga lugahon rumah tangga ganup, asi maroham di saluhut keluarga, nama kasih holi iya nakon, ali Tuhan pasu-pasu parbue ni bortian, sayho matoktong Tuhan na mga ramuti, di saluhut aka pangubation, usaha-usaha melalui tim paramedis pe, Tuhan asi maroham, lehom masaluhut akan narikot, jala lehom kesempatan disaluhut keluargai, marianakon nang marboru, marhite asi dohot holong ni roham, ale Tuhan saluhut program ni huriam, toktong mahubuak kami tu bagasan tanganmu, sayho manapatuluson aka saluhut pakobasion, di bogasan senondangnya asiro roham, jala lehon maha dihami saluhut aka parhaladom, nang disaluhut ruas ni huriam, asa marsi beta-betaan, marsa dani roha hami, patuluson aka saluhut program, dohot aka sinakap ni ruas ni pakobasion di tonga-tonga ni huriamon, asi maroham dihami saluhut na Tuhan, sesama saluhut dosa pangalausion nami, asa tamahami di jolom, mangasahon goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangya kami Tuho, amin. Maredehita. Tulus
Napasada rohata martangiang mahita Ali Jehovah Debata amanami na barhabangsa di Banua Gijang puji-pujian hamolateon hupasahat rohanami tuadopanmu na badiai dia si dohot holong ni roham na papungok kami ruasmu lau pasaton hamolateon ni rohanami marhite ede puji-pujian dohot tangiang Mauliate ale Tuhan dihatam naung tolhas di tonga-tonga nami marhite hatam di pangido hodo asagabe si pertangiang nasatia hami namar situtu lau pasahaton sude arsak dohot holso ni rohanami jala persia dohami aliamang na alusan mudo tangiang nami ditikina terlungo bima aliamang di masa-masa hamaolan pandemi COVID-10 siaon tunggudang do hamaolan nahudapi hami alai posdo rohanami hodo na tongtong mangaramoti jala mamasu-masu hami boy mardalan do denggan permingguan nang pertangyangan di huriami atau ngale Tuhan sepasu-pasu masudi parhaladom nama kobasi di huriamon asaboi mardame sonang sude ruasmu lau payhut-hut sude program ni huriam suang songoni aliamang hubak kami do sude akaruasmu natongon di bagasan persahitan na pihak di rumah sakit nang di bagas nasidabe sayhoma nama dauni sayhoma nama ngaramoti jalama masu-masu sude tindakan para medis dokter nang perawat suang songoni pe keluarga aliamang say patu pajala parade aka narikot dinasida ale amang perdenggan bahasa dina masukan nami masa liburan panjang suang songoni persiapan anak nami laho madohoti ujian-ujian tongdo pasahaton nami alemang di masa liburan panjangon sehoma namangaleon dame dohor las niroha di sude hami warga negara Indonesiaon suang songoni akai anak nami ajari nasida le Tuhan lau mamake tiki nasida asa tarbayan nasida le Tuhan lau madohoti aka ujian nasida pasatu nasida jalata bai bisu dohot parbinotohan suang songoni hahipason ale amang perdenggan bahasa buanon nami do sude aka program ni huriam terlumo bima aliamang dina marsakap huriam marhite HKBP distrik 22 Lude Boskap nalao patupahon malam nada dan dana pensiun di hari Minggu tanggal Mei 2021 ale amang sayhoma na mangaramoti jala mamasu-masu sude persiapan panitia nang sude aka donatur pele Tuhan ukap rohani ruasmi asa marsade roha hami ale Tuhan lau pasikopon program-program ni huriam HKBP Naboloni di atas nisa luhut na leamang perdosa na gudang dohami jumulo siesa dosa pangolosyan nami asa tamahami gabi habauran ni pasupasum jala tamahami gabi yanakonmu tangi homma ali Tuhan tangiang do telele namion na husobahok kami hulan marhite-hite goarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus si hokop si palua hami amen.
Dihamu amang inang Marede mahita sian buku ende nomor 770 huhu tapasaha mapeleata nadubenggan tuadopan ni debata martangyang mahita. Marede mahita. Tatangya koma peleata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhus selehon-lehon nadenggan do na saulibasa na mauli utus. Hupasat hami masya na nilehom itu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasyak kami pelianon. Patimbulhon harajaw muri tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni seleon-leom itu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita mangidohon di tangyang hatopatai. Ale amanami na di Banua Gijang. Say binarbadia magoarmu. Say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mah. Asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsaoran iton di perbadia, ima nama masu hamu saluhutna, amen. Kami namarhobas di pertangyangan Bornginon mengucapkan selamat malam, Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Shalom.